Soo, vondoag woa wie noch eemol een Thema wieda bekjikjen. Vondoag woa wie opp Sied 9 opp ons Buak. Un hia rät et nu vondoag von dän Fräd Gottes. Wie sellen aus Kjinja Gottes disen Fräd Gottes, dee saul en onse Hoaten rejieren. Un wan de Rejierunk woa rejieren deit, dan meent daut, daut daut Volkj daut horcht no daut, waut de Rejierunk sajen deit, no daut, waut dee deit. Un soo saul dise Fräd Gottes en onse Hoaten uk rejieren kjennen. Wie finjen sea väle Varschen von daut. Wie woaren dee veleicht nich aule betrachten, oba wie woaren mol some bekjikjen. En Johanes Kapitel 14, doa en Varsch 26 un 27, doa sajcht et dit: "Oba de Treesta, de Heilja Jeist, dee de Voda en mienen Nomen schekjen woat, dee woat junt aules lieren un junt aun aul daut denkjen halpen, waut ekj junt jesajcht hab." Dan sajcht Varsch 27: "Fräd lot ekj junt, mienen Fräd jäw ekj junt. Ekj jäw junt nich soo aus de Welt jeft, lot junt nich daut Hoat beonrujen un fercht junt nich." Soo, wie woaren ons nich ferchten. Gott well ons disen Fräd werkjlich jäwen. Hee sajcht, hee haft disen Heiljen Jeist jeschekjt. Dee woat ons aules lieren un disen Fräd, dän waut hee ons met daut toop jäwen deit, daut es nich soo aus de Welt jeft. Daut es waut deepret, jo. Doa woa wie noch kjikjen en Johanes 16, Varsch 33, doa sajcht et dit: "Dit hab ekj junt aula doawäajen jesajcht, daut jie en mie Fräd haben." Soo, Jesus sajcht: "Dit hab ekj junt aula aul jeschräwen, daut jie en mie disen Fräd sellen haben." Wuarom? Wiels hee sajcht: "En dise Welt hab jie Angst, oba siet jetroost. Ekj hab jäajen dise Welt jewonnen." Christus haft disen Sieg jemoakt. Hee haft de Welt jewonnen. Hee sajcht: "Hat nu nich Angst. Ekj hab daut besieecht, en mie kjenn jie disen Fräd haben." Ekj finj noch een poa Varschen sea wieetvoll. En Johanes 17, Varsch 15 un 16, doa sajcht hee: "Ekj froag junt nich doafäa, daut du an ut dise Welt nämen saust, oba daut du an fa dän Beesen bewoaren saust. See sent nich von dise Welt, jrod soo aus ekj uk nich von dise Welt sie." Soo, wie finjen väl Varschen, waut doa toopfoten doonen, daut wie disen Fräd sellen haben. Un hee sajcht: "Ekj froag nich, daut du an saust ut dise Welt rutnämen, oba daut du an saust fa disen Beesen bewoaren." Wan Gott ons well fa daut Schlajchte bewoaren, dan meent daut, daut wie kjennen met een jelotenet Hoat, met een Fräd en ons Hoat, eefach kjennen jeloten sennen un ons Läwen kjennen jeneeten. Doa woa wie noch kjikjen, Filippa Kapitel 4, Varsch 6 un 7. Doa sajcht daut: "Sorjt junt om nuscht. Lot Gott met Bäden un Prachen un Dankscheen sajen aules weeten, waut junt fält. Un Gott sien Fräd, dee wiet äwa aules jeit, waut Menschen vestonen kjennen, woat june Hoaten un Jedanken en Christus Jesus bewoaren." Soo, waut räd wie vondoag? Disen Fräd, waut Gott ons jäwen well. Hee sajcht hia soo: "Sorjt junt om nuscht. Lot Gott met Bäden un Prachen un Dankscheen sajen aules weeten, waut junt fält. Un Gott sien Fräd, dee wiet äwa aules jeit, waut Menschen vestonen kjennen, woat june Hoaten un Jedanken en Christus Jesus bewoaren." Un wan daut woat en ons es daut sennen, dan kjenn wie disen Frucht vom Jeist, dee es hia aunjejäft en Galata 5:22, een sea besondra Varsch, waut wie foaken aul jelieet haben un foaken jebrukt haben. Un ekj jleew, dän sell wie Dach fa Dach met haben, en de Fupp sell wie dän metdroagen. Un nich bloos doa, dän sell wie em Hoat, doa sell wie dän haben. Wan wie dän doa haben, dan derw wie dän nich mol en de Fupp haben, nich? Oba doa sajcht daut, dän Jeist siene Frucht es Leew, Freid, Fräd, Jeduld, Frintlichkjeit, goot jesonnen sennen, Gloowen, Jelindichkjeit un Selfstbeherrschunk. Jäajen soone es daut Jesaz nich. Soo, dis Fräd Gottes un dise Leew, wan dee en ons rejieren kaun un en ons rejieren deit, dan kjenn wie een sea feinet Läwen haben un ons kaun daut sea scheen gonen. Soo, dit es waut wie vondoag woaren met dit. Nu sell wie bie Sied 9 en ons Buak. Soo, ekj frei mie fa daut hia wieda derchkomen, wua wie bie Sach wieda kjikjen seenen, waut wie kjennen mea lieren. Soo, Gott sie met junt.